Ацы хъӕуы цӕрын уже иу ӕхсӕзмӕ 20 азы. Ӕмӕ хорз хъӕу у, фӕлӕ донхъуаг. Хорз хъӕу у, хорз адӕм дзы цӕры. Хъӕуы цӕрын уарзтон. Ӕмӕ ам хӕдзар куы балхӕдтон, уӕд мӕм уыди хъуццытӕ дӕр. Алыхуызон мӕргъты. Цы нӕм мӕм уыд, ахӕм нӕ уыд. Ӕз кӕддӕр тынг цуанон уыдтӕн мӕ Маладойы ӕмӕ Кабардайӕ Дагестаны онг нӕ хӕхтӕ ӕмӕ нӕ хъӕдты кӕм нӕ ацыдтӕн, ахӕм нӕ баззад. Ууыл ныр иу 20 азӕй фылдӕр цӕуы. Дзӕбидыр Кӕсӕджы хохӕй амардтон ӕмӕ йын йӕ сӕр скӕнын кодтон, ис ахӕм кӕнджытӕ, чучылтӕ чи кӕны, ахӕм. Ӕмӕ скӕнын кодтон ӕмӕ йӕм бафидар кодтон. Мӕнӕн уӕлӕ уӕлло цӕхӕрадоны хорз мастерской уыд. Фӕлӕ нал кусын ӕмӕ ма мӕнӕ ардӕм цыдӕр инструменттӕ ӕрхастон. Дард сӕумӕ куы нал хъуы, афтӕ. Фӕлӕ кусгӕ ницуал кӕн, мӕ бон нал у кусын. Пчеловодӕй дӕр бакуыстон, уыди мӕм 80 асыччы. Стӕй колхозӕн дӕр ма куыстон пчеловодӕй. Бындзыты асыччытӕ дӕр мӕхи къухӕй алцы кӕндӕр зон. Мӕ мын рядон дӕр уым дӕр ис бындзытӕ ам дӕр. Фӕлӕ сын абон фенын сӕ кӕнин, фӕлӕ сын абон ацы уазалы нӕй гомгӕнӕн. Уӕлӕ мӕ хъазтӕ кӕсыс? Мӕнӕ дынджыр крупный порода чи ос хъазтӕй. Тип, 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 тип. Газ, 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 газ. Тип, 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 тип. Ай мӕ цӕхӕрадон у. Ӕмӕ дзы раздӕр хуымиуӕй бакодтам ӕмӕ дзы цыдӕртӕ ныссагътам. Фӕлӕ ам хорз нӕ зайы. Заманхъулы уарын арӕх нӕ цӕуы. Поливат кӕнынӕн та дзы дон фаг нӕй. Бирӕ ахӕм замантӕ вӕййы ӕмӕ кӕцӕйдӕр ласӕм дон. Ласӕггаг дон. Уӕлӕ хъӕдуалӕ хьоми, уӕлӕ уыцы къуыбырыл. Ӕмӕ уӕд ам бӕлӕстӕ ныссагътон ацы Ацы бӕлӕстӕн сагътон ӕз иу аз 70 бӕласы. Мӕ дыууӕ къухӕй цы нӕ скодтаин, ахӕм нӕ уыд. Раздӕр куыстон таксийыл горӕты. Иу 10 азы таксийыл бакуыстон. Ӕмӕ пасни куыст уыди. Аваритӕ арӕх кодтой, ӕмӕ зӕгъын, ӕз дӕр авари куы скӕнон, фӕлтаудзӕн рагацау ардыгӕй ацӕуон. Ӕмӕ рацыдтӕн ӕмӕ пианинийы фабрикмӕ ныццыдтӕн. Мӕ Бӕттиевӕн афтӕ зӕгъын Гришӕйӕн. Гришӕ, зӕгъын, таксийыл кусын мӕ нал фӕнды, опасный куыст у, мӕ ма мын исты куыст ратт. Мӕ дам дӕ цы куыст хъӕуы, афтӕ любой куыст дӕр. Мӕ дыууӕ къухӕй цы нӕ скодтаин, ахӕм нӕ уыд. Ӕмӕ мӕ нӕ хъӕуы устытӕ зӕрингуырд дӕр ма схуыдтой. Ӕмӕ мын уӕд Гриша афтӕ зӕгъы, столярный цех дам аразӕм, мӕ дам цӕттӕ нӕма у. Ӕз ын мӕхӕдӕг загътон, столярӕй дӕр зӕгъын бакусдзынӕн, мӕ мын афтӕ зӕгъы, давай ма фӕндыры цех скӕнӕм. Фӕндыртӕ кӕнӕн цех. Уыцы рӕстӕг дзы Бӕттиев дзы куыста, йӕ тӕккӕ фундаментӕй куы райдыдтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Пианинотӕ дзы кодтой, сынтӕджытӕ дзы кодтой, Гитарӕтӕ дзы кодтой. Стӕй уӕд райдыдтон кӕнын фӕндыры бирӕ алыхуызон материалтӕй. Ӕрмӕст клетӕ дӕр дзы ӕртӕ хуызы и. Стӕй мӕнӕ ацы облицовочный целлой чи у, уыдон за границӕй истам, гермайнӕгтӕ. Ӕмӕ ахӕмтӕ дӕр иу фӕндырваг сластон. Стӕй уӕд мӕхӕдӕг ахӕм приспособленитӕ сарӕзтон, ӕмӕ мӕнӕ мын хӕдзӕрттӕ кӕнынӕн специальный фрезтӕ. Гриша афтӕ зӕгъы Бӕттиев, уже куы райдыдтон кусын, кодтон фӕндыртӕ уже, уӕд дам учениктӕ сахуыр кӕ. Емӕ зӕгъын хорз. Ӕмӕ учениктӕ райстон уӕд. Мӕ сахуыр кодтон иу фондз ӕмӕ ссӕдз ученичы. Фӕндыртӕ кӕн. Нӕхи хӕдзарӕй дзы уыдыстӕм фондзӕй. Мӕнӕ ацы фӕндыр скодтон мӕ чындзӕн, мӕ фыццаг чындзӕн. Ӕмӕ уый дӕр дохтыр уыди, мӕ лӕппуимӕ иумӕ ахуыр кодтой, иумӕ фесты мединститут, стӕй уӕд кургӕ ма цыдысты аспирантурӕмӕ. Ӕмӕ йын уӕд йӕ день рождениимӕ скодтон мӕнӕ ацы фӕндыр. Мӕ куыд дохтыр, афтӕ йӕ урс скодтон, урс фӕндыр. Ӕрмӕст мӕнӕ ацы крискӕ кӕнӕггаг чи у, ол дыууӕ боны фӕкуыстон. Ой, чертит скодтон, стӕй йӕ уӕд лобзикӕй пилит фӕкодтон. Ӕрмӕст цӕуыл дыууӕ боны фӕкуыстон. Ӕмӕ дзы где-то 2000 операци иу фӕндыры. Ӕмӕ мӕ дзы ис мӕйы куыст. Мӕймӕ иу фӕндыр скӕны мастер. Фӕлӕ ӕз афтӕ кусын райдыдтон. Ӕмӕ иу деталь куы кодтон фӕндырӕн, уӕд дзы-иу скодтон иу дӕс. Ӕмӕ та дзы иу фӕндыр кӕй кодтон, уый тыххӕй ӕрӕвӕрдтон, иннӕтӕ-иу бафснайдтон, иннӕ деталтӕ. Ӕмӕ-иу дӕс фӕндыр уыцы-иу конд скодтон. Мӕ сӕ уже в конце уӕд алы мӕй дӕр хъуамӕ фӕндыр сдавать кӕнон скъладмӕ. Мӕнӕн Мӕ хъуыддаг афтӕ уыд ӕмӕ командировкӕты дӕр цыдтӕн. Материалтӕ ластон Ленинградӕй, Мӕскуыйӕ, Ростовӕй, Армавирӕй, алы рӕттӕй. Ай у Хъуысаты чызг, мӕ хозяйкӕ дӕр уыди Хъуысаты хӕрӕфырт ӕмӕ ӕй цӕгъдгӕ федтон, хорз цагъта уый мӕ йӕ фарстон. Дӕхимӕ зӕгъын фӕндыримӕ, дам, нӕй. Фӕндырӕй куы нӕ цӕгъдай, уӕд къуырма кӕны, ӕвзӕр у, йӕ голӕстӕ згӕ кӕнынц. Мӕнӕ байхъусут, куыд цӕгъды уӕмӕ. Ӕртӕ лӕппуйы мӕм чызг и, ӕмӕ бинойнаг уыд заманхъуйлаг Хъантемыраты чызг. Ӕртӕ мӕ ӕртиссӕдз азы фӕцардыстӕм иумӕ. Уарзон цард мӕ хозяйкӕимӕ, мӕ бинойнагимӕ. Мӕ цот кӕстӕртӕ дӕс внучы мӕ мын аст правнучы и. Мӕ внуктӕй хистӕрӕн уже цыппар сывӕллони. 94 азы мыл цӕуӕр. Ӕмӕ нырма машинӕйыл цӕуын, мӕнӕ мӕ машинӕ. Беслӕнмӕ дӕр ссӕуын базармӕ, дуканитӕм, горӕтмӕ дӕр ссӕуын, нӕ лӕппутӕм, уӕлӕ суанг санаторимӕ дӕр, Казбечы клиникӕмӕ дӕр. Уый ма астӕуккаг лӕппу. Таймуразы гӕс у. Цӕй куыд стут? Ничего. Уӕлӕ уыцы къам уынут, Уастырджийы къам. Уый мӕнӕ ӕртӕккӕ цы лӕппу ӕрбацыди, мӕ астӕуккаг лӕппу, уый йӕ скодта. Йӕ дунейыл никуы ницы срисоват кодта, афтӕмӕй сбадти. Ӕмӕ хой скодта фанеры листы уӕлӕ. Ӕмӕ цӕмӕй скодта, уый зоныс? Авджы сӕстытӕ, тӕбӕгъы сӕстытӕ. Бинонты хсӕн ахсджиагдӕр у, мӕнӕ нӕ фӕдзурынц скъолайы сӕ ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты, милицӕ дӕр сӕ ахуыр кӕны, милицӕ дӕр сӕ хъахъхъӕны. Фӕлӕ ӕппӕты главныйдӕр у, хъуамӕ хӕдзары хицау ахуыр кӕна сывӕллӕтты. Ӕмӕ йӕ хӕдзарӕй сахуырӕй цӕуынц, ӕдде дӕр уой уыдзысты. Иуӕн сывӕллон райгуырд ӕды фарста сауджыны, куыд дам ӕй воспитывать скӕнон. Ӕмӕ дам ыл цас цӕуы, ӕмӕ дам ӕхсӕз мӕй, уӕдӕ дам барӕджы кодтай. Куыддӕр райгуыра, афтӕ воспитывать кӕнын хъӕуы. Ӕз ма мӕнӕ мӕ хистӕр дыууӕ лӕппуйӕн Иннӕтӕ гуырддӕр нӕма уыдысты, афтӕмӕй афтӕ загътон. Ӕз зӕгъын, 12 ӕмӕ 20 азмӕ нозт мӕ дзыхмӕ дӕр не схастон. Армийы дӕр фӕдӕн, ссыдтӕн, ус дӕр ракуырдтон, уӕддӕр нӕ нызтон. Ӕмӕ, зӕгъын, мӕ организм сфидар ӕмӕ уый фӕстӕ бӕрӕгбӕттӕтты дӕр-иу анызтон, хистӕрӕн дӕр-иу фӕбадтӕн ӕмӕ расыг никуы уыдтӕн. Мӕ зӕгъын, сымах дӕр уӕхи уӕ мӕлӕдойӕ бахъахъхъӕнут ӕмӕ уӕ организм сфидар уыдзӕн ӕмӕ уын нал фӕтых кӕндзӕн нозт, стӕй уӕ хъӕугӕ дӕр нал бакӕндзӕн уӕхи дӕр. Куы не рцахуыр уат мӕлӕдойӕ, уӕд мӕ хистӕр лӕппу Казбекыл 12 ӕмӕ 20 азы куы сӕххӕст и, уӕд худынмӕ мын афтӕ зӕгъы, папӕ, дӕ ныхӕстӕм дын баххӕст кодтон. О, молодец, зӕгъын, ӕмӕ ма зӕгъын, сон мӕ иумӕ баназӕм. Мӕ афтӕ зӕгъы, папӕ, дарддӕр дӕр дам ӕй никуы баназдзынӕн. Дуармӕ мын дыууӕ раны бандӕттӕй райсомӕй ацырдыгӕй фӕбадын, хурхуа къулвӕй, уӕд та уыцырдыгӕй фӕбадын. Аууоны. Хӕтӕтӕт-тӕтӕт, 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 хӕма, хӕп, хӕп, хӕп. Мӕ дзӕбӕх фӕкафы, фӕлӕ ӕфсӕрмы кӕны йе сымахӕй. Ацы лӕдзӕг у цымбӕласӕй конд. Уомӕй фидардӕр хъӕд нӕй, цымӕй. Ӕмӕ дыууӕ лӕдзӕджы скодтон, иннӕ та ӕртӕ мидӕгӕй и. Мӕнӕй дӕр цымбӕлас у. Ӕмӕ дыууӕ лӕдзӕджы скодтон 92-й аз, куы зӕгъын базӕронд уон, уӕд мын хъӕдмӕ чи ацӕудзӕн, чи мын ӕрхӕсдзӕн лӕдзӕг. Ӕмӕ сӕ уӕд скодтон адон рагацау мӕхицӕн. Мӕ сӕр ӕххуыс мын кӕн цӕуынӕн. Цыппар инфаркты мын уыди, цыппар инфаркты. Ӕмӕ таблеткӕтӕй ма ирвӕзын. Стӕй мын иу фондз дохтыр и нӕ хӕдзары. Мӕ мӕлын нӕ уадзынц.